Oke nih, kita mau proses pergantian fuse link ya. Ini fuse linknya putus pas es tuh. Ini kita mau ganti. Ini penyebabnya burung. Ya ini dia. Ini burung kena CO, ya CO trapo ya. Ini mau kita ganti. Ini kita mau turunkan dulu CO-nya. Yuk. Proses menurunkan stang cathode untuk diganti dengan fuse yang baru. Ampere Pak. Ini cara pasangnya begini ya. Mari kita lihatkan. Ada Pak. Fuse-nya sudah diganti dan siap untuk dipasang kembali di tempatnya. Oke nih, kita mau normalkan di gasnya. Tadi kita kurangi bebannya biar tidak terlalu besar percikannya di CO-nya atau meminimalisir. Jangan ditiru ya. Oke, normal. Terima kasih yang sudah menonton. Lanjut.